Eyamate eyemo kurasensemeri ya Kiogoro asirieta George Mukamba oyore entakana nigo aberiga kwenyorera obwene bwaye gwetera ase endimero yabo eyokonyora abeire gakunererwa okwana nigo abagakwene kibunani genyumba eyabetege kwagachwa ase endimero yo yabakegotagurwa emambia yabono igamagega yekegambiro kurwa ase county ya Kisii kurugo ebege korusigororo inse yoboteneneri bw'abanyanyimbo kurwa ase getaseni ya Kiogoro nigo abagakwiranira mbiyamo no gucya ase ekigambire kyo ase okweneke buna enkeyo yabeire igekonyora obwene asikolende aboria bali bakugora chindemero kweneke buna ngobwate bali ebitambukero bibwenerete bora bori mu abantu babere bagodena data nere umoni no mugore ina nabagore dobore mobo bona agishwari akimura agorobore mo abantu babere bo one kodi gere yaji yari gereri ekanaje gine gataba iga mwanyare ngwaine kodi one gendo garobore mo diga botigere chinza kana amane tukanyora cyasi tagonyora cyasi ayakayara nande bakamnyoka abiri genderete ega sene ko minyoka basi nande bakamakorete nando mondonde nando gorokwe banizimogwa nera akazo ikina nando ko mono bwa ande goje kamugani kamade ya to gojo nyese ikina gati ojabe gojo nyese kiaro gambi kurro goje baka kiare nando cho inyoro agabu application ya begete agabu zuko abire ye kaminyoka ekaera nande gare agenda bono mande bagiti ko isanaka nande bakarete nando muntu we family tese mbati nande bakabeke ikina kene rokoti one gine gene rokoti na jete ngarere ai koti ngadebona abantu abanjandre bagabonga debone gende geroro no gwe buchodasi ese gine ke kwabwete kuro bakapiri nganyora chi fiction order bono ndo chinya fa